Tan sawm bang Kawlgam ah a khatna pan tuahsakna ciang pen numei vive hi lele. A hiang pastor te hi lo hi vet se. Lai Siangtho in ci lo. Maw, pasalte a pil zawk man hi lo, a siam zawk man hi lo. No na pil zawk loh man uh, na hai zawk man uh hi lo. Pasian in no pastor dingah hong koih lo. Pasian hong koihna munmun i zat ding hi na. Innkuan sungah zong pa om in nu om hi ve. Pa mun pen nu in la thei lo, nu mun pen pa in la thei lo. Gentehna, numeite pastor pen ut kei mawk a, a kiphin kei, a kitum kei, tak cia ken ci kai ve. Nupa sungah zong pasal om a, numei om a, pa om a, nu om sam hi ve. Gentehna, a zi pen nih vei bang gai khin in a, tua thum veina pen ken gai ta ning ei, pasal in a cih theih peuhmah lohpi mate. Hong dawn ning ei, tu tung cih bang om thei lohpi, numeite tavuan hi ven, gai ta nei cih pen. Pasian in tua dia sei hi ve. Naupai dingin suak ding natna na mahmah dingin a hia pasal ngai veve dih lai ve. Ei ua tungah Pasian in a khasa piak ngiat hi ve. Tutung kei ngi buang lo ding kei a, hong volunteer ning ei cih bang om zenzen lo ai ve maw. Bang hang, Pasian hong koihna ai ve. Numeite hai zaw hi lo. A hiang pasalte ding pastor pen. Nidangte kuamah hong kitum peuhmah kei uh. Om sam ken cia maw. A thupi in a, Topa sapna a ngah le a kitangsam le a kulmun a hih banga a sem zong hi kha ding hi cih pen a ci a ni en leng kimu thei hi. Tua ahih manin numei hi ta le pasal hi ta le piangthak a Pasian sapna ngah sep a thupi hi a. Tua ahih manin a hih munah numeite le pasalte a kibat lohna om tham hi. Gentehna numei bang a tangpi thu ah numei pen thanem zaw hi. Gentehna heh baih zaw, khasia baih zaw, phun baih zaw, nuak baih zaw, thangpai baih zaw, mi gensiat khawng hat zaw, a kam zong kem zo lo deuh, a ngaihsutna zong theng zo lo deuh hi numei pen. Pawlkhat bang a sermon kawmkawm ah a pawlpite i langdona hanga khasia kap ngaungau, Kha Siangtho lawn zoi lo in a, heh kei in a pulpit tung pan tuk liang in tadih lih liang cih khawng om hi. Tua pen bang hiam cih leh fit lo hi mawk hi, heh lua hi mawk hi. Tua bang liang heh dih lo. Pasian nasep cih khawng pen nidangte gen lai ni. Topan hong sapna thupi i cihcih tua hi. Tua hi cianga pawlkhatte bang pen hiten kei hong mudah cin a khen kei zong hawh lo, thu zong a ngetsakte a lu zong a dangte pen lawng tangtang, tuate pen lawng nuam lo cih khawng om e. Numeite pen a lungsim uh, bangci dia kilang baih e. Maisak tentan zo lo e. Pawlkhat i cihna hi. Tua ahih manin thanem zaw cihna hi. Tua ahih man pasalte a picing zaw, Pasian i sap veve le pasal pen khual zaw, vei zaw, ngaihsun zaw cih bek om thei hi. Tua ahih manin ah numeite pen Topan sam ahih leh a sep mah ding hi. Ahi zongin ah ut kei mawk a, Lai Siangtho sang kah kai takte kei zong ut lel ing. Ahih kei leh amah zong Lai Siangtho sang man khat ahih teh semsak lel ni cih dan a, sap lohpi, Pasian a sawl lohpi, a piangthak lohpi ah zong i kikoih loh ding thupi hi. Tu hun ah a thupi pen in ah pasal hi ta hen, numei hi ta hen, Pasian thu ah kilam takpi a, Pasian minthan nang le gamtang zai nang le Pasian ading khual takpi, Pasian nasem a kisap hun hi. Itna nei, kiniamkhiat a veina a nei kisam hi. Tua ahih manin ah numei hi ta hen, pasal hi ta hen, tua thupi sa ing. Tua ahih manin ah den a pa genna i et takteh numeite Pasian nasem ding, pastor sem ding a a khak deuh i cih pen a pawlpi ah a om hi lel hi. Amau i sandan hi. Heh a thangpai kei ding zong hi lo hi. Ahi zongin ah tua amau i pawlpi sunga a gen khat pen hih a dang AJ zong, Tuiphum ahi zong, a dang pawlpi tuamtuamte sunga mite in a zak takteh, aw, en i siamahnu Pasian nasem dinga i deih mawk pen sia siapa na semsak thei lo ding a ci ve cih kei ding hi lo hi. Bang hiam cih leh amau a sandan hi na, ei i sandan hi lo hi. Pasian nasepna ah Pasian in a zat nop peuhpeuh, singtun tawng zong zang thei, suang zong zang thei, ganhing zong zang thei, a kulnak le zang thei hi lel. Tua ahih manin a zat takpi ahi ding thupi hi. Halleluiah. Tua ahih manin innkuan tawh nupa tawh i etteh a tavuan khat mah uh hi. Hih pawlpi a hoih nadingin ah Pasian in a seh numei pastor ahi zong, pasal pastor ahi zongin ah limtaka Pasian adinga ki-ap a a sem mi ahih nak leh tu hun adingin ah Topan zang thei ding hi lo hiam cih pen ngaihsut theih le muh theih, tel theih, san theih thu hi cih pen i pomna kibang lo om kha ding hi. Ahi zongin ah numei in ah pasal simmawh in, pasal neubawl in, pasal thuzawh in, ama i pilna maw, hih theihna maw, siamna khat tawh tua tate mai a pasal a zawhthawh leh tua inn sungah nopna om lo ding. Numei in ah pasal a zahtak bawl ding, a it bawl ding, a thupit bawl ding a tavuan inn sungah. Tua mah bang ngeingei in ah numei a kiniamkhiat a kisap bangin pasal zong pasal hihna tavuan a puak zawh ding, lutang hihna tavuante a theih ding, inn sungah kikhop ding, Pasian a dinga piak ding, Pasian min tawh sep ding, bawl ding le thupi ding cihte a ngaihsut theih ding. Gentehna in game khawng kimawlmawl, vakvak, phe khawng kapkap a, ut le nuam a om pa, pasal papi khat pen zi in zong lutang hi in cia kun ngeungau den kei a, nau an pia kawma zahtak bawl kei a, munphiat kawma zahtak bawl kei a, hamsa ding hi. Tua ei pasalte in zong panmun gina taka piangthaka i lak kei leh hong kizang thei tuan lo ding hi. Tua man pawlpi sungah hi ta hen, inn sungah hi ta hen, pasalte in i panmun i theih a, ahi a leh thupi hi. Pawlpi sungah numei pastor, pasal pastor om in ah, tua numei in ah senior deih kei, kei u zaw ing cih ahi zongin ah, kei thupi zaw ing cih ahi zongin, tuh tentan kei den kei cih khawng ahi a, tua tawh a buai lawmlawm uh leh zong thupi lo hi. Pasian sap hing a cih hangin ah zuau hi kha ding hi. Pasian sapte panmun tawh buai lo hi. Pasian sapte a lian zaw ding senior le junior tawh buai lo hi. Pasian sapte khasum tawh buai lo hi. Pasian sapte pen hih pawlpi a cidam ding tawh buai hi. Hih pawlpi tawh gupna a kingah ding le mite in Jesu a muh ding tawh buai hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah i dinmun tekah pilvanga Pasian deihnate i tel ding, i kan semsem ding kisam hi. Tua bang thei dingin ah Topa'n nang thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Tua ahih manin ah mun tampi ah pastor numei bang hang om hiam? A hang tuamtuam om inteh. Tua pawlpite ah Pasian in pasalte sam lo maw, sam napi in a bil uh bing maw, ahih kei leh sam napi in ut lo uh maw, kha ding hi. Numeite in sem ta hi ve. Tua ahih ciangah numeite a sep ding zah dongah kitul maw a kitangsam ta ahih manin ah, tua pawlpi in ah a numeite in sem kei hen la, sia suak kei hen ci mawk leng la, a sia ding om lo ta ngial ding hi mawk leh. Tua san sia nei lo a om zazen sangah numei khat in ah Pasian na sem a lim phatak mah a Pasian sapna ngah a sep zong tua pen a thupi hi. Tua ahih manin ah simmawh theih tuan ding hi kei. Topa deih a ki-ap lungtang pen simmawh theih ding hi kei cihna hi. I telsiam ding zong thupi sang. Halleluiah. Tua ahih ciangah numei in sapna ngah in, vei in, ut in, ki-ap in, sem in cih hi mawk ahih ciangah, tua a ut kilkel lo khat, sam kisamsam napi in ah bilbing a bang kei khat, pasal khat, sawl zawh lo a om kei khat koih tentan sangin ah, a ut sinsen a Pasian a deih a kithawi khat pen in a sep ding numei hi ta leh thupi hi mai ta hi tu hun a dingin. Halleluiah. Kha Siangtho in numei hi ta leh pasal hi ta leh tu hun a dingin ah Topa'n ah zang thei lua hi. Pawlkhatte in ah tu hun in sawltak Paul in Lai Siangtho at kik leh at dan lai in teh ci, tua bel en thei khang.